Azivusele Maswati lamahle. Namhla kungumsombuluko 2 enyangeni yeNkwekhweti 2022. Maswati, sitawukhuluma namhlanje na indzaba utabuhleli ke naye imhlelo liphephandzaba leSwaziland News. Libito lami nguZweli Martin Dlamini. Sitawukhulumisa indzaba leyenteke itolo lesitawuthi leshacisa ligogo, lapho khona sibone emalunga emaphathi lahlukene abambana ngetihlutfu laphayana ke kaManzini, lapho khona bekugujwa lilanga letisebenti. Sitawuthola ke nelithuba, Maswati lamahle, ukuthi ngiloyo akashaya ucingo la atewubeka lo mbono wakhe ukuthi ingabe isehlakalo lesinjengalesi singavikeleka kanjani. Kuba ke ngingakavuleli tincingo, Maswati lamahle, kumbe umuntu angabeka nje ukuthi kunesidzingo lesikhulu sekufundzisana ngetepolitiki. Masifundisana ke ngetepolitiki, sikhuluma ngokuthi sati ukuthi yini democracy, siphindze futhi sati ukuthi kubeketelelana, uma kuthiwa nifuna idemocracy noma seniyitfolile, kubeketelelana kanjani, ngoba uyaye ukhandze ukuthi kulesinye isikhathi lomunye ukhuluma intfo langayitsandzi lomunye, bese kusuka inkhulumo lengathi seyinekucabana. Kanti liciniso lithi kuyo idemocracy angeke nize nicabange ngekufanana, futhi angeke nibe nemakhono lafananako, kodwa lokumcoka ukuthi nathi ukuthi nguloyo naloyo une right yoku-exista as a human being, une right futhi yekucabanga ngendlela lacabanga ngayo. Bese kuba nalokuthiwa i-political tolerance, whereby noma ngabe umbona lomunye ukuthi akakhulumi lokufana nalokwakho, akamlandzeli lo mholi lothandwa nguwena, ulandzela wakhe, ungabe sesombuka njenge-enemy. Ngiko-ke ngithi kufuneka i-political education lekufuna sikhulumise nayo lana senishada incingo, ukuthi singena ku-democracy. Labanye bebalandzela Mswati, balandzela tinkundla ngekubona kumbe labo bantu laba bathandzako bakhuluma idemocracy, base nabo sebabona cha, lendzaba yedemocracy intfo sibili. Bengicabanga ke mina ukuthi baholi batabafundzisa abantu, nathi sihle siba ama victims la ku social media, but ke siyabeketela. Ukhanje ukhuluma into ngekuthi laba labakulandzelako bete lama facts, abadi nale politics kahle, bese baku attack, baku attack, ubone nalokuthi bayeweni, but because labaholi baba babafundzisi le politiki, uthi khanzeke ukuthi sekufuna ubeketele until baze babone ukuthi lo lobokusho kunako. So ka politiki kukanjalo nje, ngeke futhi size sicabange ngekufanana. Kuyenteka naloyo lokuthi uyamlandzela, kumbe ngiloyo zwemati lokuthi uyamlandzela, angeke aze acabange njengawe. So uma umbona in the comments maybe longayithandi, the first thing that you need to understand ukuthi ungumuntu, naye une right ekucabanga, nawe une right ekucabanga. Ngiko-ke lokhu lokulapha ku-May Day, lokubanga ukuthi kungathi kude kubeketelelana nekuhloniphana kulomsebenzi lesiwentako, lesethemba ukuthi baholi nabo basadzinga kufundziseka ukuthi ucha, uyakhuluma kanjena, awukhulumi kanjena. Nakwendekile kwaphambalata, ulungisa njani lulwimi lwakho? Ngoba phela as much as sinema rights, nase uyi-leader, amanye ama rights akho uyawaforfeita ngekubukela lesive ukuthi ey, nase ngikhuluma kanjena kutase kubukeka kanjani. So ke sitayikhulumisa, Maswati lamahle, lendzaba lekulimala kwebantfu lapha kaManzini, nekuthi ke i-concern lenkulu lekhona, lo mkhathi loba khona kuthi wena ungiloku, wena ungiloku, kumbe wena uyiPUDEMO, wena uyiSwalimo, wena uyi-CPS, wena uyi-SPLM. Lokho kuba ma-affiliation, kufana nelisonto nje, kulomunye ukhole Assemblies of God, lomunye use-AEC, kodwa nonke nikholwa Jesu. Ngiko ngithi baholi asebasukume bafundzise abantu ipolitiki, ningastrive nge-following yebantfu labangadi, ngoba the day sebati batawusuka labantu bangasanilandzeli. Bafundziseni nje abantu ukuthi ipolitiki ihamba kanje kanje kanje, kutoncipha lo msindo. Futhi ipolitiki ithi, excuse me, noma ngabe awumfuni Mswati, ngeke uvuke ekuseni uthi Mswati utawuhamba la kulelive, laba be royal family. Uma ulwela idemocracy, ulwela ukuthi naMswati ahlale ngekuthula kulelive, nalo longamfuni uyamlwela ukuthi aphile la kuleli veleli. That is democracy. Lokho kokuthi utawuthi because ukukwatisile lo, nase kune democracy kusawufuna ahambe aye kuphi, ngoba walala umuntu. Ngiloko lekufuna sifundisane kona. Asilweli lana ukuthi sitawucosha abantu bahambe, sitawuphila nabo, sibavikele nje kwemthetho nalaba kusemaphathini. Nangabe kuwine leni party, loyo winile uba yi-leader yawo onke lamaphathi nakasaka kuhulumende, akakhethi. Ngilo ufuna kufuna, ngoba uya uve nje letinye inkulumo, "Hey, sathola idemocracy, ngabe uyawushonaphi Mswati?" Utawuhlala la kuleli ve leli, ngabe unamacala utawutekiswa lamacala. Idemocracy isho njalo, kude la ungamixa khona ngaphandle atibalekele. So le tolerance iyafuneka ukuthi sifundzisane ukuthi nangifake loku-blue noma ngifake loku-red, akusho ukuthi lo lomunye is my enemy. Ngiloko-ke ngicela sike sikukhulume sathi lokuthi, ngoba yemvo leyenteka lapha ku-May Day ikhomba lokuthi wena uyi-CPS, so silolombembisa iflag ye-EFF, kumbe nangabe nicabene kulawo malanga sekufuna ashaywe. Futhi uma kune event njengoba le event beyiyethi 70, ngicabanga ukuthi batawushaya labanye la sibukisana ukuthi lama video lesiwabonako ukuthi nakukhuluma sive sincaba, sekufuneka labanye babanga umsindo ngoba bamfundo sive sincaba. Kuyini lokho? Kuyini lokho kwi-democracy? Kuyini? Akusiko lesikulwelako thina ukuthi uma noma ngabe sive sincaba iphathi leyake yafeva Mswati, it's okay. Akusho ukuthi nangabe wena sekukhuluma bona sekufuna ubanga umsindo, ucala ingoma, kodwa nakukhuluma wena ufuna wonke umvathule. Ipolitiki ke, ngiko ngithi kusafuna kufundziswa kude kapolitiki lapho khona ukuthi lo lomunye, just because wena uva ngathi le yakho iphathi ngiyombamba kude, iphathi mbamba. Onke amaphathi amgcokwa, noma kungavela Mangolo lathi ufuna ku-affiliate, nase sikudemocracy unikwa le space akhulume, and wena lo progressive ufuna umlalele aqedze, atokulalela nawe nawukhuluma. Idemocracy ke leyo. Lokho akusiwo umsebenzi wami, Maswati lamahle. Ngicabanga baholi benu kulamaphathi enu ngibo lekufuna bente ama-programs, banifundzise ukuthi uphila njani nalomunye umuntu ngaphandle kwekuthi nicabane. Uma sekugwazwana, hayi wena uyinkuthi wena, hey, kona lo msebenzi kwenta nalaba labangawufuni bathola i-chance ukuthi niyayibona ke lento yabo yoniwa kaye bobani, yoniwa ngulabantu lesithi thine bafuna idemocracy. Democracy ihambelana nokuthi ube matured, wathi ukuthi lo ngimeka mbekweni la bakhona bayafollowisha lo ngikhuluma, abangithandi. But njengoba ke ngingi-editor newabo noma bangangithandi, because bayalifunza leli phepha, angeke bese sengilawuthi leli phepha lami alifollowiswe ngilabangithandzako. Ngine-fans club leseya ku-200,000. I know ukuthi lapha kunabantu labangangithandi, excuse me, noma bangangithandi labo bantu, kuyabita ukuthi uma beka umbono, as long as angakafaka inhlamba, awubeke nje umuntu umbono wakhe kube kahle. I-democracy ke leyo. You don't follow bamvu sonke isikhathi labavumelana nawe, bese uthi ya, naku lona ungakuphi wena. Ngiko-ke ngithi baholi bami batawuthola lithuba bafundzise, balandze ama-experts, bafundzise lesive, ngoba lesive uma sitawuchubeka kuhanjwe umgamu sisacabanga kanje lesive, kusho ukuthi kutaba nenkinga la siyakhona. Ngiko-ke, Maswati lamahle, ngitawuthi manje shayani tincingo. Angithi kukhombala, angisho ukuthi ngingawubeka umbono ngendlela lifuna ngayo, but i-purpose yami la kufuna ema-solution, not ukukhomba ukuthi bani bekungakameli lona into ukuthi nobani na ungabalanza bonke la ngiloya ngativikela. But thina simaSwati, can we discuss solutions to this problem? Not ukuthi ngithi ngiyanisensarisha, but yonke into iba nemgomo. Umgomo la ukuthi singenta njani ukuze kuthi lo lokwendeke itolo kungaphinzeki. Uyashaya ke ku 7606 7236. Usemoyeni, sawubona. Sawubona, Mr Zomath. Siphile, singevale. Nengikhuluma nabani, kuphi? Ukhuluma naMathenjwa lapha Thembinkosi, ngisenhlangano. Ninjani enhlangano? Hayi, siyaphila, siyaphila, Mr Zomath. Mr Zomath, yathi siyabonga ukuthi uthathe leli thuba uthi asidiscuss le ndzaba. Mr Zomath, lesikwatile nalesikubonile emaphathini, especially the members, vele ataba nako kungevisisani ngemibono nangetintfo nje nangekomperishana nje in life, ukuthi mina iphathi yami ibetter kuneyabani, iphathi yami ibetter kuneyabani. But lokusitako lana, Mr Zwemathi, sicela lama leaders kube ngiwo lalavuthiwe lanhloko. Nangayo deliver speech, azame by all means, noma adiva lokuthi ngifuna kumbimbisa iphathi yami phambili, azame lokwakha i-unity among the members. Atry by all means ukuthi in as much as I'm a president of Pudemo. You see, I'm not only the leader of Pudemo, but I'm also a leader of anyone who is for the struggle and for democracy. So siyacela nje, kuhlazo kakhulu lekwentiwe kumakhanya, kuvakala ukuthi nayo bonakale ashaya a member in that matter. Ish, kube buhlungu kakhulu. Kube bekuthiwa kulwa lama members odwa, not president, bekutawuvakala. Sibonga kakhulu, sibonga kakhulu. Ungathi kulo. Sibonga kakhulu. Uya liyabeka ke naleswati, Maswati lamahle. Excuse me, hey, umkhuhlane usiphethe. Liyabeka leliswati lithi baholi abagathe lolwimi lwabo. Vele ke inkulumo yemholi ingawususa umsindo. I don't want to interpret ukuthi bani uthiteni, bani uthiteni, but nginanathela nakulokushiwo ngumlali, ngumbukeli, kuthi vele nase ungumholi bantu balandzela lokhu lokushoko. Usemoyeni. Ngixolisa kakhulu, Maswati lamahle, khwale ngisacela nje ukuthi ngikuthathe kancane la. Ya, nishaye ke +268 now semaveni 7606 7236. Ngixolisa kakhulu, ngizodla amahle, bengisathatha nakulokunye kwekusebenza la. Siboneke ukuthi khona lo mnye umlaleli ongena, umbukeli la usemoyeni, usemoyeni. Hello, Mr. Edith. Hello, Mr. Edith, how are you? Yebo, khuluma nabantu kuphi? Oh, khuluma nami Mr. SB. Yebo, Nyambozi. Ngiyeba khona. Mr. Editor, ngicabanga ukuthi as a way forward yekubuka kwami, ngoba singamaSwati sifuna ligoli linye. Sifuna i-democracy. Si i-unity siyayidinga, divisions amongst ourselves. Ukuthi it's when you are carrying, for example, for a movement is carrying a political ideology, yet ayifuni kufall under the rightful class of political party, because the unity ilethwa kule umbrella ngetulu ukuthi if we say you are carrying a political ideology, you're supposed to fall under political parties, right? So as much as you are a movement, you have to fall under a certain umbrella, which is PPA. So we have to do the rightful thing so that we sit up another unit. When we discuss my political parties, we got our different ideologies. So when we discuss our ideologies under one umbrella, it's where we reach a decision as oh, i-PPA ithi ngiyabekisa. So ngicabanga ukuthi lokuletha i-division kakhulu kuloko ukuthi you are carrying a political ideology, yet you don't want to fall under the rightful umbrella. So that one needs to be addressed. Ingaka-address that issue, then we remain having other organizations kuphonjwana kukhonjwana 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 because we don't want to fall under the rightful structure. Second, Mr. Editor, ngicabanga ukuthi ama-political leaders ethu lesinawo with different leaders from different organizations kufuna babe ne-meeting yokufind out ukuthi how can we forge a way forward from now going forward, because see, we are suffering. Asifuni ukufika lapho khona sova one organization ikhomba le organization ngokuthi kunje sisafuna ligoli linye inyalo, sisafuna i-democracy, but lokho akwendi kwekuthi asichamuke etindaweni etehlukene, sichamuke etindaweni etehlukene, but ligoli lethu linye. Asesibuke indlela yokuthi nyalo sifuna ligoli linye, buholi bethu bungaveti lobuhlukana kwabo kokuthi mina nginana i-ideology naye, wena udanana i-ideology naye, but-ke nyalo asesithole into lengasiunite kokuthi okay, as much as we have this, we have one common enemy, we have one common goal ngokuthi si-attain i-democracy. So buholi bethu akube nendlela yokuthi sisebenzisana kanjani nyalo ngokuthi wo noma-ke sithi bonke buholi, noma ngabe akasi-organization letibita nge-movement, noma ngabe ngiyiphi organization, asiyibuye kanye kanye nyalo sithi okay, sonke sifuna i-democracy, asesakheni i-structure-ke lesitawukhona kusisebenzisa sonke ukuthi manje-ke maybe i-PPA ne-SMF isebenzisane kanye kanye, those umbrellas, kokuthi manje-ke si-achieve this common goal. Sitawuwazi Siyabonga. manje okay, sonke ke nyalo sasiphasa one umbrella focusing on this particular goal. Nangabe sesikhuluma sonke kanye kanye, sithi manje sikhuluma ngaleli goal nalo lesinako. Sibonga kakhulu, sibonga kakhulu. Excuse me. Maswati lamahle ku iya lendzaba nangiyibuka lena ibiyela khona laphayana ekufundzisananeni. Ngike ngabekisa nangingena la ukuthi nangabe kusakhuluma lomunye stage bese ucala ingoma wena in protest ukuthi awufuna ukukhuluma, uma sekukhuluma wena ke ufuna into enjani yena, ufuna before ukwende lokhu ukucabanga ukuthi akusho phela ukuthi ngoba wena ungule party le sewumcoka kwenza yena ukhethe sengiyabekisa kuba ngisive sincaba noma kuba ngimangololo, wena wakhetha lokukhethile. Nimaswati nonke, nimaswati nonke. Nakakhuluma myekele, umlalele. Nangabe yahema hema qedze, democratic right yakhe, so that nawe nasokhuluma le sense yakho, because unokhanza ukuthi ukhuluma isense atokulalela nawe. So i-democracy isebenza kanjalo. Two, i-democracy, you must always understand ukuthi. Ngeke nje mina ngithi ngingizwe mathi just because ngine following. Uma sakha inhlangano yema journalist, ngifike ngibe limember lapha kula mhlangano and nginikwa lama ma principles noma ke leyo migomo lesebenza kule nhlangano. Nasekwentekile ngiyaphula lo mthetho, kufuna ngidiscipline, uyabona? Kufuna nanyalo nje sikhuluma ngokuthi lana kuyavela ukuthi kuna president lobonakala sashaya emalunga naye. Lokusho ukuthi le party yakhe nayita ku-investigate lokho ekhanze ukuthi kwentekile, sive singabheka ukuthi phela abese soyakhulunyiswa, soyadisciplinwa, ukuthi kunemholi wephathi lobonakala sashaya naye. Sekunanjalo kwi-democracy. Uma lokho kungenteki, kusho ukuthi siyadlala. Two, sibheke ukuthi bonke amaphathi la ngalotfakazi bama-members awo alwile. By this time ngase kuphume statement kucondemna i-violence, not kukhombana, not kukhombana. By this time ngibathe ngiyabuka ke kuthuliwe, basishayela ngansense, hayi bani wrong, bani wrong, bani. That is very, very wrong, especially nakucishe kwaphuma umphefumulo. I-leadership uyikhombisa lapho noma ngawutiva athi right wena bakuphocile, but ubese soyalila, ulilela ukuthi mane kuphole nangomphefumulo, bese-ke seniyakhuluma-ke ipolitiki. Ipolitiki ihlupha ngalokuthi, Maswati lamahle, bonke labaholi balamaphathi bakhanza babo president one day. Labanye nje vele na ungabatshela ukuthi ngeke ube ngipresident, angakuluma ngisho ukukuluma, uthi bona angipresident welive bonke. So laba laba they are competing for power. Sengibambe lo mu sitaba-treat thina the same because bonke they are competing for power, kude lo mkhulu kunalomunye. Usemoyeni, khuluma nabani? Usemoyeni, khuluma nabani? Nkosi. Ukhuluma naSabelo waNgcamphalala, sibonga. Yebo, Sabelo. Yebo Nkosi, Nkosi, ngiyajabula nje lokukhona kungena Nkosi. Lami Nkosi lifishane, ndaba mfisha vele. Kuhlezi kusemthandazweni wami. Sinesitha sinye nje Nkosi, nginesifiso lokuthi kuklike la mqondweni wemaSwati ukuthi sitha sethu sinye. Kwanyalo lesisakufuna u-achieve le democracy lebe solo nalabadzala nalabasha emzabalazweni bahlabela lichorus linye. Lithi-ke lami itulo nje kuyi-May Day, bekulithuba leli kahle kakhulu ukuthi sithi yini ingqinamba tisebenti letibhekane nayo in relation with the current political setup yala Eswatini. Lokunguhulumende lo lokhona wenta inhlala kahle yetisebenzi ibe luni, lo wenta nje inhlala kahle yetisebenzi lokufaka ikhathi itona letisebenzi etilapha kakhulu uhulumende naleti security letingitona ukuthi nasithi sihlangene tiphume tibheke leti silimate imihla nemalanga, sikhuluma ukuthi inkubela tidalwe ngini. Lithi sibambiseni lapha kumiwa ngini nigijimisa ngini ngenta unity ibe strong, nini futhi leningaletha i-division njani-ke Nkosi? Ngithini uma ngisho njalo? Ngisho ukuthi Nkosi nilapha emagunyeni, nangabe nini namuhla wenteka ne-story ngesitawuthi kumbe nikhemsileni sinathi Swaziland News nje, mina ngiyamfollowisha, I've been following because story ngizethemba mbamba ngekweliciniso. Masicamule kuyo makutawuvela indzaba sife ngathi eyi nemedia ngala seyifune kuyibamba emsileni ngamabomu, hhayi ukuthi ingakhoni kuyibamba enhloko beyikhona. Ngilapho la kusuke create-ke le gap sithi nama-media houses nawo asasihlephula. Njengakuphi babe? Ungabekisa mani babe, ungabekisa nje, mina angithandi kufihla ngoba njengoba usemoyeni, ngisacela nje ungiphendule nakho. Le struggle nasicala le struggle lapha kubo June, ngiyiphi iphathi beyifeatureisha kakhulu kaSwaziland News, noma ngibani lobeka featureisha every week kaSwaziland News? Nkosi, kwala kwala hluphe. Ngiphendule babe, atouva nembukeli, ngibani lobeka bekufeatureisha bani kakhulu? Bekungu-president weSwalimo, lo president weSwalimo nyalo kungumhlonishwa Magawugawu. Anabobani? Anabahlonishwa labas Onke la Ngiyabonga ke babe, ngicela ukuthi uma ni criticize i-media, ngicela ukuthi nani criticize i-media ningabe senibuka eceleni. Sisebenze kakhulu to promote people here. Le today kungavakala ngazuthi siyabagcinzetela, babe bavetwe ngithi kuthini badi. Iyo wonke nje umlongo lo public. Ngisengakagceki igwalagwala, nginesifiso ukuthi sethi ichubeke i-maintain the good relationship it has with all the political parties. Siyabonga baba. In a balanced way, bese siphuma singema-individuals ngibona sibe sikusekela i-reporting yethu yaba balanced. Surely the masses that are following Swaziland news will remain united because it's balancing every report. Ngidawubekise nkosi ngabo ngoba kuthi angibekise kuthi njengamabhe emasinero kunalesikhathi ukuthi kuhambe into buhlanyana nakaso asimuve Swaziland naye a-condemna ngoba uyakwenta kulesinye isigaba ukuthi lokhu ngeke sikuvisise, asimuve nakulokunye ukuthi ngoba sithi sifuna i-multi-party democracy, multi indoda ihlukahlukile, sifuna lokho sesimaswati la by intimidation nje bethu bahlonishwa, siyabona ukuthi abephimbo lathi swamuhle bese sibala sibuhle nalokhu methuka bakhethi labathuma sathi sifuna ukuthi lapho bakhuluma platform la kuthilwe khona kumthethosisekelo bayokhuluma. Yeah, mane ngathi so ngabe lokho njengama Ngathi bosojubeka, but nje soyavakala futhi, ungachubeka. Bengithi enkosi ngicela mina njengoba kuyevakala ukuthi labanye bayakhona kuba ne-platform yegceka abantu ekutheni naba nje mina nje lapho si-exile ngiyaye ngithathe nibalwa bukeleni i-exile, angikuthathi ngiku-personalize ngathi sekucoziswe kumuntu, kepha nkosi kufika lesigaba la ukuthi khona kunebantu labakhuluma namuhla bagceke uhulumende lesimgceka sonke lesingamfuni, vela simfuni, kepha bona impilo yabo after abakwente lokho iba nje normal, bese athi lo muntu loyo akubuye lama-exiles ethi Nkosi ama-exiles sibenawo from way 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 back, kulabo madladla basho imisebenzi that were paying over 100,000 per month baku-exile. What do you mean now uthi ma-cowards? Kunema-roles lawadlala ngokwehlukahlukana imedia nje, uma kungathiwa Swaziland News kude namhla, I'm telling you nkosi, hhayi ukuthi ngiyakukhukhumukisa, sifile sisenjeni uma kungathiwa Swaziland News yadismantlishwa namhla. So si-right ngale role enidlalako lokhu ulapho Swaziland News now, however in exile le role leyidlalako Siyabonga. is meaningful to the Swazis. We can't have everyone in prison, no nkosi, that conscience must actually asesime njengenza ukuthi wonke umuntu sisakabuye ecebo la ngeke kuze kulunge. No, ngibonga kakhulu nkosi. Sibonga kakhulu. Indzaba Maswati lamahle layithinzako umlaleli nala ku social media uyaye ukhanze ukuthi kuthiwa kunemaphathi lathandwa ukwenza lamanye. Ngike ngabuda ke ngalana mina ngathi bobani lebese bapromota lana le kubo June kusathiwa Justice for Thabane media ke, bonke labaholeni babonako namhla nibati ngemedia. Thina sisebentile emaphepheni lamanye, labanye sibathi basafaka emabhande lacothukile, basafika e-newsroom bacele ukuthi bacela sibabhalele story. Imedia nje le promota umholi. The day umholi wevangazi ukuthi semkhulu kunale media, kuba ne-problem, because vele thina as ama-journalist sikupromotela ukuthi useve labantu. Mina nje ngimathi Ayanda Ncwane nasifiso Ncwane afika lapha ka-Observer lethwa Mntombi Daniel Motha athi ucela ngimbhayele angakatiwa la kangwane lele wafa sekaphophula wengcela tandleni sibhala story sakhe. So ema public figures, Maswati lamahle, ningayengeki, thina siwakhothami vele. The days aqala kwakhothama shothi sisenini sendawuva ngabantu abagangile kithi, akusiye ama celebrity, bantu nje laba labasebentela sive. So nibokuhlukanisa lokho. Sine vele siyabatshela ofuna ba wrong. That's our job. Bese laba followers abo ke sekakhe ama fake accounts, "Hey, this one akasi mature." Angeke ngibe mature ke ukuthi ngithande lo muntu omthandzako wena. Sekufuna mina nami ngimthande ngalendlela. Kimi akasi kanjalo. Kuwe maybe ngiNkulunkuluwana, kimi akasuye. So imedia no understand amaSwati lamahle. Because once imedia yaba ngumngani, nyalo nje kuliwe lapha. I must criticize those laba labalwile. Regardless ukuthi ngabe ningibone ngidla nabo etafuleni, I must do that. Nangabe Mlungisi Makhanya wrong, I must tell Mlungisi ukuthi wena ushaya umuntu, why? Nangiphuma la ngimquestion ukuthi kuthi ushaya umuntu wena ungupresident. Imedia ke leyo. Phendula uzobe somshayela lo muntu. Imedia leyo. Ngiyamcriticize namhla Makhanya, ngiyabekisa, ngiyamquestion, ngibhala story. Ngakusasa sekwente wrong Magawugawu. Seyasuka ama members akhe, hayi, uyambangisa ngoba nguye president. I nonsense leyo. Akusebenzi kanjalo. Sengibamba umlaleli. Now wrong lele ngitokwenda kumakhaya njengoba today nginivulela incingo ngithi nawe Makhanya wrong, umcriticize. Mzukwana sekwentiwe ngimagawugawu ngidawubuya la. I don't expect people bese ngazi ukuthi nase kungimagawugawu senguNkulunkuluwana wethu. NakaNkulunkulu weswalimo thina kasinguNkulunkulu wethu. Namakhaya nakaNkulunkuluwana wephudema kasinguNkulunkulu wethu. Imedia ke isebenza kanjalo. Ngicela nje lokho sibo understandana futhi ngeke kuze kuchinje regardless ema accounts latabanganani lasithukako ka social media. We won't change that we are the media, asima politician. Ngibamba umlaleli usemoyeni, ngikhuluma labani? Hello? Hello. Hello, yebo Nkosi, njani? Ngiyaphila, ngathi sowuphinde uyabuya. Ah, ngingena kuqala. Okay. Yeah, ase uhlatiye nje naye leseyivela bathi kunemholi lobonakela ashaya lapha, ngathi ubowukhona yini lena wena? Oh, unfortunately ngenzaba tematoho ngimnje kasele tokweni lami ngala angigcine angaphumeleli lokuya. But ke ngivile ke bantu basho. I don't have much information because ngigcine ngifunza liphephandzaba la kaSwaziland News la ngikhona ukuthola khona some information. Okay. I'll be honest about it. Angikho sure ukuthi what exactly happened. Uma ngabe kukhona umholi lekwentekile mhlawumbe wase ubonakala ashaya. With honesty kuyinto lekabi leyo. Lengeke kuthi indlela lesingajustify ngayo. Noma ngabe kuthiwa ngabe yini mhlambe lebese imphusha ukuthi angaze afise kwenta lokho. Yena is the leader. Ngeke ngathola setamkhulumisa, ngeke ngathola umlayeto lothi ukuthi yebo ngeke ngathola umlayeto lothi peacefully. Chubeka Nkosi. Ngithini isibongo sinazo ngikuhlanga Nkosi? Ukuthi yena ngwakasikhonze isibongo. So Yebo Sikhonze. Ngila ekuthenini ukhulume ngendzaba yekufundisana ngepolitiki, of which it is very critical, but the problem, it's not necessarily because people abakafundiseki ngepolitiki. Issue isekuthenini kule politiki ngibafundise ini. Kune tendency leka so yekokuthi mine ngoba ngimi ngitawufundzisa lesive naku lekutawufeva mine ngemabomu. Ngitawutshela mina ema-followers ami ngokuthi this is what we are supposed to be doing. I'll be specific with this one. Kunema instances la lamanengi. I'm not affiliating with any political party yet. So ngiye ngilandzele ukuthi what do people say, ikakhulu ku social media. I will be specific because what we are doing, we are trying to correct things and get a way forward. So kufuna sikhulume liqiniso lokuthi inkinga kungaba nginayo. Nangi-wrong, I will get corrected myself. Uthola ukuthi esikhathini esiningi ema-members ePUDEMO, ndawusho njalo, ema-members ePUDEMO uma ngabe enta ema-updates, ikakhulu on their social media accounts on Facebook, batawukhuluma, then somehow batawuveta emagama lathi they are the only political party laveni, ngibo insika bona. Sistruggle asiso sisha, sidzala, sina whatsoever years. Then my question, kusho ukuthi ngoma iPUDEMO inzala, kusho ukuthi mina ngoba ngidelwe lamuhla angeke ngize ngisijoyine istruggle, because angathi lutho on whatsoever happened back then. So kuyangicacela emehlweni ami lokuthi bane-terminology lenhle in terms of i-politics and you can tell ukuthi bayafundziseka, but i-issue here is bafundziswa Esikhonzi. only with things that itawufavor iPUDEMO. Esikhonzi. Asengikubute njena ukuthi sikhuluma ngalokufundzisana. Yes. Yini nangibhale ngeswalimo ngibhala ngayo kakhulu kude longithukako? Kwenziwa yini lokho? Okay. But ngabhala ngePUDEMO kakhulu bese ngiyethukwa. Yini lokho? Because that's imedia nje, ngibekise, because lemvo yekulwa icala la ku social media ize iyoba physical, lokunga-tolerate, lokufuna ukuthi umuntu ente lo lokufunwa nguwe ngalesikhathi losifuna. Ngiyekubuta ke wena, ngithi mina ngesikhathi ngifaka i-family meeting bengithuka yini iPUDEMO ukuthi uyifaka kakhulu iswalimo? Yayingakuthuki, Mlangeni. Beyibangwa yini ngangithuki? Yini ingathi ngiyiswalimo phela, ngoba solo ngifaka yona because Abantu ama-views ahlukene. There is this thing wena Dlamini engidakutshela yona: uma uphethe, uyi-leader, labantu lobaphethe angeke bonke bacabange njengawe. Ngiyabonga. Expect akusibo abantu bePUDEMO labakabi bonke. I will be honest about that. Ngiyabonga. Akusibo bonke, akusibo abantu beswalimo bonke labakabi. So we should expect that kukhona labanye bakhulu abaye bakhulumele nje ukuthi ngiyakhuluma utangentani, uyabo. Those people bakhona in life. And ke adding on that one, kunanento nayi wena Nkosi, le different nga-president weswalimo, ake ngithi mhlawumbe from labanye abantu, president weswalimo uma ngabe kunento lekabi, cause naye kuyenteka phandle ukuthi kukhona la kuyenta khona, sonke isikhathi utawuvela ayi-address. Kungamane kube ukuthi uphuthile, utawuvela ayi-address. Kunendlela thile president weswalimo ukuthi tinto bese uyabuya uyati-address, axolise la kento ekabi khona, axolisele ema-members akhe khona. Kunendlela. That is exactly why sometimes siye sive ngazuthi ungazuthi soyaprotecteka yena, utawuvela ukuthi kukanje. And uye sonke isikhathi asho ukuthi lana sisebenzisana sonke kanye kanye, silwela idemocracy together as one, kude ukuthi sibani ukanjani, sibani ukanjani. And we should understand people, iswalimo insha, kukhona vele into lengadati. So uma ngabe kukhona lengakwenti kahle, kufuna yona i-admit ukuthi these guys, they are experienced as politically, so we should comply with whatsoever lekumele ngabe siyakwenda lesingakwendi, so khona kuqhubekele embili. Nathi sinciphise ngokuthi sitawuphoka kuyisola nayo. Uma umdzala ekhaya uyamkhuta umntwana. Siyabonga, Mlethu. Siyabonga, Mlethu, sesivulele labanye. Ya, Maswati lamahle, niboyijwayela vele excuse me. Niboyijwayela i democracy. I democracy asingeke sicabange ngekufanana. Ngiko ke kuthiwa i democracy le, i diversity. Kulesinye isikhathi mina njena I'm one person lo defender ke right yami ye media. Ngibhala ngale ndlela engifuna ngayo. Le ngibona ukuthi le ndlela lena ingiyo. Lapha nje lesikutholile kunemuntu lapha. Lothethe liplango lelinesipikili wageja Makhanya. Kube leli plango limtholile Makhanya, ngasiteka litinye manje. Labanye ke ngeke bakuvete lokho, but sine siyakuphenya lokuthi umuntu ke wamgeja ufuna kumlimata, wabese yena uyakushaya. Nami ngingakushaya nje, nami nje ungigeje ngesipikili noma ngeliplango nesipikili, angeke lokuthi ngiyimuholi lokho kungabuya muva, ngoba kube ngifile bekutawuthiwani? So kufuna naloko sikubuke ukuthi lo shawe nguMakhanya bekendani yena. Nangabe beka attacka ipresident yalenye party, yabuka eceleni, yakhanza ukuthi kude lengakwenta, kufuna itivikele kude. Lokho ngiseta kutholisisa kahle ukuthi what really happened, because akufuneki sijumpe into sine bamlabala phezulu, kubese kuba ngathi sithi inhlitiyo utangithuka nje, nasothi uyaphendula, uyaphendulela, hayi ungaba na. No, akwendiwa kanjalo, akwendiwa kanjalo. You must respect ama leaders, nawo akurespect. Sengikushito lokho, there's a need yoku-investigate ukuthi umsindo ususwe yini. Nako le ngikusho nya lo mnye nje umholi ungishayele, wangisendela i-voice note, wathi le ndzaba ngiyibhale, ngibhalile ukuthi bekunemsindo lapha. Nalokucabanga ukuthi i-journalist ifuna ibhale ngale ndlela ofuna ngayo, ku-wrong lokho. Nakabhale kanje nasho ukuthi ungikuthi nangibhala wena kahle, abasho labanye singikuthi nako lokho kususa umsindo. Kufuna sikuyekeleni, yekelani i-journalist isebenze nje. Ngisetayipheka le ndzaba lapha, ngiriphothile itolo ngayo, ngisafuna lamanye ama-details ukuthi oh la kwenteke kusi nekusi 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 nekusi. Ningiyekele ngisebenze ngendlela yami baholi, angisiyo i-head ye-party mina, ngi-journalist. Nako ngikucelakho, ngoba nyalo lokhu ngikhuluma lana sengithole ama-message, hayi angeke ngikhulume ngale ndlela efunwa ngumuntu, ngikhuluma ngale ndlela mina ngivulela abantu bayakhuluma la. Ngeke ngikucishe ukuthi ukhuluma ngabani kabi, ngidakuyekela nje ukhulume. Zongeze ubeke umvu wakho ungakafaki inhlamba. Hello, ngikhuluma nabani, ukuphi? Yebo, siyabonga, ngiyabonga. Ngimthwala esipofaneni, Nkosi. Sininjani esipofaneni? Hello. Sikhona, siyaphila, siyaphila Nkosi, sibonga ngena. Yes. Ngicela kwami bangumbudo ke Nkosi. Ngicela kulalela o Ucela kulalela ini? Ngathi uyalabale, uyalahleka umlaleli. Ya, sengibambe na. Ngikhuluma nabani, kuphi? Yes, ngikhuluma nabani, kuphi? Ukhuluma naNhlabathi Mxolisi, mholi wami. Yebo, Mxolisi. Yebo mholi, nkosi yami, siyayiva le ndzaba le yendekile, le yendeka itolo, ibuhlungu kakhulu, ihelisita nyembeti. Lokunginika inkinga nkosi yami, ngati ukuthi kune PPA, tintfo letinjena nginekucabanga ngicinge. Ya, uyabaleka. Uyabaleka. Umlaleli wami la, sengibambe nangilomunye. Khuluma nabani, kuphi? Asengifunze ama comments ka social media. Yeah, ukhona ke lo mnye lothi okay, why are you defending Makhanya? Okay. Ninezweli solo. Hayi, journalist. Manje ngisafunza ama comments la. Ngizafuna kuphendula ama comments, Maswati lamahle. Shawa ngeliplango. Nje Makhanya bekendeni. Ya ke Maswati lamahle, lamanye ema comments lana sekuthi kuyahamba kuyagijima kakhulu la. Ngifuna kunifundzela njengoba njalo uthi Fare B Dlamini, wena Zolo, you are defending Phudemu. Kokucala uyano 30 nebesilena, okay, bese kukhala emaplango kani. Ngisanifundzela ama comments Maswati lamahle, limane lamgeja leli planga. Mara ngiyakuzwela Gawuzela, shem, thina siyakuthanda kakhulu mnguni. Ngifundza ama comments njengoba njalo. Uthi inkinga yeswalimo iyanhlanhlatha, they demand attention. Makhanya started this havoc by speaking other liberators. Yeah, asengibambe lo munye ke manje. Hello, ngikhuluma nabani, kuphi? Ya, ngathi sekutaba nenkinga ye-network lana. Umlaleli wami, okay, ngikhuluma bani, kuphi? Ukhuluma namagongo ulana eMbabane. Waze wavakala kamnandzi Magongo, sengiwa-ratings kumbe sebanciphisele network. Hayi, iphelele nkosi network. Uthini umbono wakho? Enkosi, ngiyabonga, but bengidawucela nje ngoba bengikhona le egroundini itolo, kodwa nje ngidawucela kuyilanza nje ekucaleni, sikuletha i-view yokuthi sifika la ekulweni noma-ke ekushaneni kusukelaphi lokho ukuthi sekuvakalise ukuthi Makhanya ubonakele sashaya naye lapha kuchamukephi. Ubonile bowujudana? Hayi, ngengilata enyaweni konke kude nje lengingathi kumbe kuyimvabethi lengingathi ngikuve ngemuntu noma. Awuchaze-ke ukuthi umholi sowushaya abantu sekunjani, kungakhulumi mina, sekukhulume wena lo ubonile. Ngiyakunika nje mbamenshana. Enkosi, lokushayana ayikacali la kushayaneni, lokushayana bese kukwamuva. Ngitawutsi iphathi letsite, ngibe specific, makusekubitwe i-PPA ukuthi ayihambe iyewukhuluma yonke lapha ngembili. Ibonakalisile ke ukuthi i-CPS ayithukoti ngalesinqumo sekuthi iyokhuluma lapha i-PPA. Wathi uthi ufuna kucala kukhuluma chairperson wengwane Sibongile, yahlabela yeta ku podium i-CPS izama ukuthi kuvimba lokukhuluma. Wathi makathi uniketa President Makhanya ukuthi akakakhulume naye lapha, yakhwiphita ke kakhudlwana i-CPS lapho-ke, yaze yahlabela ingoma yema-capital. Kuthi sekusukile lapho-ke kucalwe kwashaywa lilunga linye lephudemo emva seyicedzile i-PPA kukhuluma, balishaya enhloko. Lashawa ngubani? Le-CPS. Okay. Lishaya yes ngemzaca, i-comrade bekangishiya, bamshayela enhloko lakhukhumuka lelibunti laba likhulu, and then makaphunthunyiswa emotweni la kuna president khona ukuthi nangu umuntu sewushayiwe la. Bayabuta kushaywa ngubani, bayasho ukuthi hayi, ushaywe emalunga e-CPS. Mayisuka le leadership yephudemo iyobuta lekuthi hawu, nangu umuntu lana uchamuka sowushayiwe. Makasakhulumisa-ke la nangilabathi ushayile, kuchamuke lo munye uvele washaya kakhulu nje kaMetima, ashaya la ngemuva kuMakhanya ehlombe, wacala washaya, ucala washaya ngaleli plango kuleli sibili makatomthola ngaleli khona. Leli plango ngubani lokucala washaya? Leli plango licala lashaya beliphethwe ngileli lunga le CPS. Okay, afuna kushaya lo Makhanya. Afuna kushaya lo Makhanya. Wathi makathi uthi uyashaya, ushaye kane, kulokwesibili uvikile. Wathi makathi uyazama kubaleka, waphumelela wabaleka. Kuthi ke kusenjalo lapho ke wabanjwa Makhanya, ubanjwe nguMalinga cobo lakhe nalabanye baholi kute nje umholi munye weSwalimo wafike naye wambamba, bajika naye baya emotini. Asala ke malunga ephudemo aodwa nemalunga e-CPS. Ithi sakhulunyiswa lenzaba, aphinze amalunga e-CPS ashaya munye ke lo munye wephudemo ngempama, baphindze bambamba lo lomnye wephudemo. Kwajika kwabelwa emuva kuyokhulunyiswana, sekukhulunyiswa makhaya usaya akehlise umoya emotini. Ekuthinte kusenjalo kwashaya omunye futhi wephudemu, washaya malungu e-CPS ngempama, wathi bamshaya ngempama yesibili. Babona ke labanye labadvutane, bathi bayakhona, bafike phindze bababamba, sajika sabuyela emuva, yaphela i-activity yethu khosi. Bathi bantu mase bakhweta lapha, sekuyofunakala-ke emalunga ephudemo sa-engejana odvwane, i-CPS ime yodvwa ngendasi, iphudemo ime ngenhla. Wasuka President Makhanya ayo-attenda munye loshaywe lilunga le-CPS lo sekucekelele lapha egroundini. Mabamkhomba asuke emalunga ephudemo onke ayelela kunamakhanya khona. Makathi uyefika lapha usa-addressa le issue nalamalunga ephudemo ukuthi awu, nabantu babacedza egroundini, nikuphi kaninini? Ngoba bonke abantu bashala, sikhuta loshayiwe ngala, sikhuta lomunye ushayiwe ngala, kanini nikuphi? Ngoba nikhona la ku-May Day. Makusenjalo kuchamuke ilunga linye lephudemo liphethe nje imvuko, lithi temalifika lifuna lacala laconza munye labathi ushaye lo comrade Neliswa la nhloko lo welibuntu, wathiwa nangu lo mshayile. Wathi makamshaya ngalo mzaca, kwakungikhane kusuka lokujijelana lapha bekusegroundini, wonke muntu usathatha ikhava. Hayi ukuthi kumbe makhanya usuke wabutha ematshe waqonza, wonke umuntu besajikijela lapha cause sesisele lapha, kusele iphudemo ne-CPS lapha kule ground lothwana. Bonke abantu-ke babaleka baya enhla, wonke muntu labekalapha ekhatsi egroundini ngaleso sikhathi bekabutha litshe, labanye kuvike emabhodlela achamuka etuku. Sabaleka sonke saya enhla, wonke umuntu athathe ikhava kude-ke lofuna ukubheka down. Sonke lapha egroundini sesiyajikijelana, nalo longala ngenhla nayo uyajikijelana, lo ngendasi. President ulakhathi egroundini, bekude indlela labekangema ngayo, ngithi kumbe utawubalekela aye emaweni, cause lapha kunafenisi. It's either uma ulapha egroundini uyalwa noma ngoba naleti moto betishaya, noma ungangena la motini batakushaya. Hayi ukuthi nje kuvele wasukela umuntu wamconza wamshaya. Sibonga. Cha, ngicabanga ukuthi amaswati lapho athola information le wrong. Sibonga kakhulu. Excuse me. Sibonga kakhulu mnethu ukuthi bowukhona. Kukhuluma i witness ke, maswati lamahle. Sibonga kakhulu mnethu, so ungavulela labanye. Okay Nkosi, siyabonga. Kukhuluma i eyewitness, ithi lapha bekushaywana. Kushaywana ke njengoba nathi sithi kushaywana kuyindlela kanjani. Kusathi singake kube neliphenyo. Lengikholelwa mina ukuthi lokusibani emaphathi ngilo uvikela le yakhe iphathi. Vele kufana nebhola, singayikhuluma kusela ukuthi bani wrong, bephudima bathi Makhanya uright, beswalimo bathi wrong. Ngicabanga ukuthi lokho sekungavetwa ngama facts ukuthi kunjani. Futhi ke njengoba ngisho ngithi kusadzinga lokhu sifundisane ngepolitiki ukuthi lo mnyana akakhuluma, most of the time baholi naba addressa, uma kathi njena phansi ngiyabekisa ngebaholi lababalekela lijele, angathi noma bekasho kimi Makhanya, but ke mina angikabi nenkinga ngoba ipolitiki ngiyayadi. Ya, ngabona bekasho kimi. Kuyaye bese ke kuba ukuthi lomunye nake bangathi kushiwo kuye, bese ke sekusuka ke debate kanjalo. But I believe mina ema debates la kanjena asetaba khona ngoba especially nase ku campaignwa kusetawutshelwana vele amagama lacinile, so kufuna kube imvulo esijwayelako, singayendi issue ukuthi bani ukhulume wathi bekungakamela athi. Nyalo nje kukhona bangiblastako nami la, beva ngathi ku right bangiblast, nami ngiva ngathi ku wrong bangiblast. That is democracy. So kuloko angeke bese sesithi hayi, because bala kule platform yami abathi halala Zwemathi. No, angena kuthi inhlamba, blasta ngendlela ofuna ngayo lapho. Ufuna nama comments azafika ku 2000, so lo blast as long as ukuthi inhlamba na utathi uyayibuka i-comment yakho ikhanzi ngakadelete. Ubhale nje ukuthi Zwemathe ungikuthi ungafaki le nhlamba. Lapho-ke le comment yakho ukuthi ayikhanzi khona. But kwakhanzakala sekunaleti nhlamba leti njenjani sitawabuka siwadelete. So niyayibona idemocracy isebenza kanjani. Na Facebook uyakutshela nasekukwente lokhu ngiyakususpenda. So ikanjalo ke Maswati lamahle, idemocracy isebenza kanjalo, asesibambele umunye. Solomane siteka yona ke indzaba yaku Mayday. It's very unfortunate ukuthi kuyotekwa indzaba letisebenzi kugcine sekuliwa sekubangwa power. I believe lokho kutawulungiseka. Angumlaleli soluyazama. Ngikhuluma nabani kuphi? Ngikhuluma bani? Hayi Nkosi, njani? Siyaphila, sikhuluma singeva nini? Hayi, siyaphila nathi Nkosi. Ukhuluma naShabanga Lambabani. Mbhele, kunjani? Hayi, siyaphila Nkosi. Yeah, Nkosi, mina ngicabanga ukuthi i-problem yethu, angathi noma ungiva kahle Nkosi. Yes. Yeah, ngicabanga ukuthi i-problem yethu i-deeper than lokuthi sinema political party. Now ukuthi Nkosi, in terms of, ngiyavuma, we can have different ideas or i-ideology yethu ibe different, but at least we have one common goal ukuthi sonke sifuna i-democracy. So that should be enough if ubuka the magnitude ye-democracy ukuthi we have to tolerate each other, but akwendeki. So it means there are other things more than the democracy people lababuka, of which one of them was mention ukuthi some leaders are power hungry and most likely labanye ungakhanza ukuthi they are benefiting, and either labanye babuka babenefita nyalo lokusenda lo msebenzi, or they are looking for the future, batabenefita in the future. So issues, and then i-solution ngekubuka kwami Nkosi, because nawubuka the first one was supposed to be if we form i-PPA, then all political parties are subscribed under i-PPA, bekufuthi kube ngcono in terms of coordinator nekwenta le misebenzi lefanele yente ngale ndlela ekufanele kwente ngayo. But if ubuka since it's from June till today, and then probably the main topic kube ngileya itolo, ukuthi nawubuka itolo i-PPA ifikile stage, and then make Sibongile as leader i-PPA was supposed to lead and coordinate what will happen and who will start and all that, but lesikubonile lapha, Makhanya walile kubekwe ekucaleni ukuthi akhulume. Yet umholi we PPA bese kashito ukuthi okutawucala bani kukhulume bani bekufanele make Sibongile as chairperson agcine ukukhuluma, but akwenteki. Lokwentekile kugcina iPUDEM yagcina egcina shothi. In essence, the people within the PPA are not even them, bona babodwa are not respecting the structure esikhona. Then you ask yourself ukuthi batakuhlonipha kanjani konke lokunye lokufuthi bakwente if behlulwa kuhlonipha kwale structure laba as ama-political parties. And then number two, because I agree with you ukuthi kufanele vele kube ne-education in terms of ukuthi nasikhuluma nge-democracy sikhuluma but hayi, ngeke sifundiswe ngilama leaders lawa Nkosi, ngeke sifike ndzawo. Ndawufundiswa ngubani? Lawa lesinawo ama-leaders fundise Nkosi, lawa lesinawo ama-leaders apha hungry, njengoba besivele sikhulumile at respect. You cannot tell me ukuthi you form something or you form an organization sibite nga-PPA and everyone subscribes, but if chairperson wakhona khuluma in front of people, you are failing to take i-instruction ukumakhanya. To me, part of leadership ukuthi nangabe unikwe instruction, you have to follow it. It's part of leadership. Leading does not mean being in front, you lead at the back and Sibonga kakhulu. ulalele, uthathe Sibonga kakhulu, mnethu. Ya, kukhona kumbuto lana lothi Makhanya, uthi khona bathi angiphendule ukuthi Makhanya akaboshwa ngani. Ya. Cha, Maswati lamahle, angisiliphoyisa mina, angisiliphoyisa mina, kodwa ke ngale democracy laba labafuna boshwe Makhanya bangayenda i-protest, baye lapha headquarters, bayamix i-petition, bathi sicela aboshwe Makhanya. Asathi ke ukuthi kukahle yini kuboshwe abaholi, but njena nakunephathi leva ngazuthi Makhanya kaboshwa ngani, ningahlangana, is part of democracy, nihambe niyodemand i-arrest lapha e-police headquarters, nisho ukuthi wentela amacala nanka nananka nananka, manje sibathe siyabuka nembophi. Ngicabanga sinaloko kungasida, ngoba ningabe senifaka thina nithi uyafavor kunjani. Sengininike nganithiphisa ke manje, ngithi mina hlanganani ngoba bese bafaka thina ema-journalist ekhathi, hayi kunjani ufavor abantu ba. Hlanganani niye kucongress yenu, nithathe i-resolution ukuthi nina nifuna kuphushelwa kuboshwe lo muntu umholi, bese ngase nihlangene nithatha lesinqumo, nibhala i-petition, mixa kuthinsibala noma kuMswati, ithi sicela niboshwe nangumuntu nangu lo nje lo nje, wente kuthi nekuthi nekuthi. Senginisithile-ke, ningaphezi ningibude ethi akaboshwa ngani. Ngeke ngikuphendule lokho. Usemoyeni, ngikhuluma nabani? Hello. Ngikhuluma nabani, kuphi? NginguDlamini ekuseni kaHoho. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi, hey, ngiyabeva bayashaya, bayabeka imivo. Nami yes, le issue yami sebayi-addressile, because nami ngiva ungazuthi le education is key. Nawe na Nkosi kumele sikuvumele lokuthi singuSwaziland, sisebasha la kule democratic politics. Lokhu sibasha nje kunengi lekusamele sikufunze in terms of bo organizational discipline, because in most instances umuntu waveta an opposing view, kuba ungazuthi so personal, kanti phela ngiloku embrace le democracy. Lokhu ngiloku lekumele sigcine sifike kiko, ngoba in most instances umuntu uva ungathi ulwisa yena as a person, kanti kulwiswa kulo. Angibambele kancane, ngisafuna kubhlokana, ngilofaka inhlamba la. Phela abantu labanye abeva, baye bathathe ngazuthi ngibambele kancane ngomsusa. Liphepha phela lifollowishwa abantu, hayi ukuthi lana siye sifune abantu labasithandzako. Phepha uyalifunza nje noma ungamthanzi Zwemati, sokufunza tindzaba. Ngeke bese sivumela inhlamba ngoba sifuna kuhlala nema-followers la. Ngibambele babe, ngimsuse. Hamba ufunza umgosi. Hayi. Phepha phela awulilandzeli ngoba uthatha kusi ice cream liphepha. Ulilandzela because ufuna ama news. Kunemigomo ke yakhona. Asifuni ke bese uyazethuka lana ufake inhlamba. Chubeka mnethu. Yebo, buka nje ngilapho ngithi ngisifaya nakhona umholi nje wase-South Africa Zuma ngeke-understanda i-democracy, bekathi kuthi akulwiswa yena per se, kulwiswa lesitulo. So nakusima-politics sithi sikusisi kuma-politics siyasebenza thine la kaNgwane, kubita sifunze lokwati lokuthi sitawuphila sibe sikhipha emavi lahlukene, sibe futhi siwakhipha lawo mavi lahlukene siya embili, si-embrace lokuthi kumele bese sengiyati-aligna mine naloko le bakuveta ukuthi uyathi awume kuyibuka so awuyibukeka so. So le political education, Nkosi, is very important, yes. Lesitawuphuma ngayo kunasisi. Yeah. Sesibuke. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu ngoba sifuna kubuka ama comments la. All right, no, siyabonga Nkosi. Yeah, Maswati lamahle. Lana kunemthetho la maSwati lamanye, noma kungashisa kwani ungayifaki inhlamba. Asicompromise ngalokho. Hlamba nje ungayifaki futhi ungagadzi ukuthi kumbe lokho sida compromise ukuthi hayi ngoba kunjani njani. Sida nyalo nje ngicetha kususa labanye la. Liphepha awulifollowishi ngoba kuyi ice cream you like Zwemati, ulifollowisha ngoba libhala tindzaba letikutsintsako. Funa naloko sifundzisane. Nganoba ngazi ukuthi lokhu ufollowishe uyacelwa ukuthi sicela usifollowishe. You are following the news. Ungafollowisha kulamanye ama-platform kuye ngedatha yakho ukuthi ufuna kuya kuphi. So ngeke sivumele inhlamba just because sifuna uhlale la utosipollute the audience. We can't do that. So lokho nje sibubambisana kiko, kuye ngawe ukuthi ukuthatha kanjani, ukuthi wena ukuthatha kanjani, but these are the rules. Online rules akhona, lokho asikudzingi. Ngikhuluma nabani, ukuphi? Kunjani Mr Editor, ngiphiwa Nkambule. Awu Msuthu, Msuthu. Yeah, khamba njani? Ya, bukabe ngithi sitawungena nawe manje angikutholi. Ah, bekufanele ungithathe ngabe sente sobabili nje, si facilitator sobabili. But anyway, nami asekube khona lenguphosako esivivaneni inkosi. No, lo lokwenteka ito mathi ah nesi editor ekufake nkuhloniphela kwami ye editor. Kufanele lokhu sesibaswathi sijwayele ngoba kusatawenteka. Kusatawenteka kaningi futhi. Mina ubuka ngesikhathi sase South Africa sabonkatha nabo ANC kwakuwesi kunaloku lesikubonako. Vele lamaphathi tinhlangano nje ngetigungu nakunjalo vele bantu bavama nako lokungaboni ngasolinye kuhwebhana kube khona, kodwa akuntshintshi ukuthi lokho sekusho ukuthi inkululeko asisayilweli, solo siyayilwela inkululeko noma kwenteka mosi ngisho nasemanawu. Ngicabanga ukuthi uyazi nawe editor kuletha into tasemabuthweni nje, angibekise lo inganyeti nalo inyathi nalo inyini naso ukukhanza ukuthi mhlambe lokhu leli butho lelisongena emalawini alaba vele iba khona inkinga lebakhona noma ngabe kuyashuca elisekwaneni nakibo bomagololo, so ukhanza ukuthi sowusalele emuva kulolo hamba nabo, so sotikhanza sokulabanye bayakufaka faka umzaca. Yinto vele kuba abantu lokho akusho ukuthi ngalokhu sikwenteke lento leyentekile idemocracy hawu seyifile. Kufanele lokhu sisikujwayele, singavumi lokhu sibomangololo babe. Kodwa uyathi ukuthi Msuthu, kodwa uyathi ukuthi kulamanye amave kuhle kuba nakhona kulabanye baze bafe. Baze bafe labanye. Baze bafe labanye, bayabulalana abantu, babulalane yona le ndzaba. E-South Africa kwakhona nje la sikhuluma ukuthi idemocracy mhlawumbe nja ingcono khona vele kwakhona nanyalo bantu bayabulalana along lama party lines. In fact singcono kakhulu sine eSwatini kube ngileso simo leso lesentekile itolo, but kuletinye indzawo kwesinasePhalamende mose siyakhala sibhakela, sisibone kaningi sibhakele emaphalamende lamaningi ngisho nakubo-Asia sikhala sibhakela. Akucali ngathi sibhakela vele kenteka sikhale. Kufanele lokhu sisikhone kopha lokuthi singabe sesititshela ukuthi hawu ngalokhu sekwenteke lokhu sekuphelile. Bese kuyenza ba ema-exile nankosi. Nginaso sifiso ukuthi baholi bethu bafike nabo lana ba embrace khona lokhu, okay, vele ngesikhani salama saloku bo freedom fighting kuba khona vele bantu lokhanza ukuthi umzabalazo bawuphushela ngaphandle and ngalesikhani le lesitha sicinzetela laba labangaphandle ngibo laba bazamako lokusustaina. So if singa embrace but President Makhanya angamuva asho ukuthi laba basabalijele kulaba laba exile, sekusola kwebantu nje ukuthi bekasho lokho. Uthi ke yena nje umuntu lo sabalijele nalomunye ngeke babe khona bakhona kuba united, but uma ngabe bekasho laba exile, which I doubt ngoba maningi ama comrade ePudemo la ku exile futhi la hlonishwako, but uma ngabe beka refera kuloko then it means kufanele lokuthi sicele lokuthi ba embrace ke nalaba bangaphandle because kunenzima labayidlalako lokhanza ukuthi longakhathi. Akakhoni kuyidlala, especially ngalesikhathi emaphoyisa nemasotsha aqinzetela kakhulu lengekhathi. But otherwise lokwentako kunormal, lokwentekako nkosi kunormal. La kunemaphathi khona, noma ngabe bekude emaphathi, bewungakhandza ukuthi bakaManzini bathi thina ngeke size sime eceleni kwebantu baseMbabane nebakuMatsapha, lokubani ma-territory vele yinto yebantu, kuhambisana nekuba ngumuntu lokho. Sibonga kakhulu, Msuthu. Cha, amaSwati lamashe, sifundise the purpose yale debate lena kwekuthi sivame nalokufundisana, njengoba nje sikhuluma ngekubeketelelana neku-embraceana. Uma ke si-embraceana, kusho wena ucabanga kanje, nami ngicabanga kanje. Labanye ke ngiye ngibone mina, ngoba le nto icala la ku social media, izifika lapha njena lokuthi nangibhala ipost yami kwa Facebook noma ngibhala iarticle noma ngenteni, bese umuntu ufaka inhlamba, agibe kuthi lo muntu phela nakude thine singakufollowishi kanjani. No, a customer is always right, but uboke sofika lapha eSpar, ungene uthathe itrolley, bese uyachama la ngekhathi ubona sibatakwendani. You don't do into ngendlela ufuna ngayo wena just because uva kungathi. Ufika nje lapha eSpar, uchamela sitolo ngekhathi lapha emathilini, uboze ngeke bakushaye yini. Wakwenda lokho bangakushayi, ubobuya la kimi utshela athi customer is always right. Uya respect nala kule platform le, kunema rules you respect. Nasemaphathini noma i-event kunema rules you respect. Siyafundzisa la kuthi ngeke nje la Swazi News just because sinema followers, nguwe lama followers, but you must respect. Na ungarespect, siyakhokha. Hayi ngoba siyakunyanya, sibuka ukuthi uyasingcolisela lento yethu, yabona? Bese uthi, "Hayi, uyasibloka lona, nasingekho thine, let us unfollow." No, kungcono lokhu unfollow njalo lenhlamba yakho uhambe. These are rules. Nalapha kathi ukhosa kunabantu abaphule ama rules, uyakhuluma lo munye umholi, labanye bacala ingoma. Kufuna sikulungise naloko, singabuki baholi kuphela, sibuke nawe nje kusibo behave kanjani khona lapha, yabona? Mina ke ngahle ngaloko ukuthi angikho naselukhethweni ukuthi kumbe ngiyavotelwa yini. Mina ngiyasebenza nje. Yabona laba labafuna emavoteni kule minyaka elandzelako vele batawucompromise iqiniso. Hayi, kunje kunje kunje. Mina ngiright ngoba anginalo elukhethweni. Ngiyanitshela nje kufanele ngitshele khona ukuthi lokhu kuwrong, lokhu kunjani njani. Nangabe ngibeka umbono lova ngathi awusiwo, beka wakho nawo nange ma comments. That is democracy. Ngabe usufaka inhlamba, ngoba le nhlamba ngeke ibe seseyangishintsha le ndlela engicabanga ngayo. Mina ngiyakukhokha nje kuphela lana, uhambe, ngikhohlwe futhi ngawe ngoba ngikwadi vele. Mina ngavula liphepha, ngavulela ukuthi ukhona ukuthola information. Usemoyeni. Hello. Yes, ngikhuluma nabani, kuphi? Ukhuluma nomhlonishwa ngakazwane eDzave kaLamgabhediyeni. Oh, lekithi. Yes, Nkosi. Yeah, kunjani, mhlonishwa? Hayi, siyaphila, njani nina, Nkosi? Ngiyajabula ke nakushaya bakithi, ngoba phela kusho ukuthi live liyaphila. Nekwami kuncane nje, ngicela ukuthi Comrade Makhanya sekake avele sekatochaza ema-comments itolo. Athini lama comments? Ngibafuna nasimbita site lokuthi uchaza yini. Ngoba kuyenteka lami ngibhala ipost kuthiwe sengisho kumagawugawu kunjani njani. Athini lama, we don't want to create debates unnecessary. Athini lama comments? Cha, ngifuna nje ku achaze lokuthi nakathi bantu abaku-exile besaba lijele, abechaza ini kahle kahle, ukuze tokuvakala kuwonke umuntu, kuhlale kahle nalabagudlekile kumbe mhlambe bangancesteleka. Yes, azesithi ke ngombono wakhe uthi yena. Thina lesibalekele elijele, ngiyabekisa ngoba nami ngabaleka ngithi ase sithi yena umbono wakhe uthi kufanele singasikabaleki thina saboshwa, njengoba khwala bathi akaboshwe naye engcenye uthi naye asiboshwe nathi. What is wrong with that? Because we must be critical nasicabanga, singafuni ukuthi ase sithi wakho umbono uthi akaboshwa ngani emakhaya, newakhe uthi lo exile akaboshwa ngani abuya toboshwa. Why do we ignore? We must interrogate both opinions. Yes, iqiniso vele ushito vele ukuthi singeke sibe nomcondo omunye sonke. But-ke ngingako bengithi mina kumbe yena nasekakuchaza kungehla kahle nakulaba labagudlekile, ngoba ngiyabona ukuthi incumbi bantu beve buhlungu nakakhuluma lawo magama, kakhulu ba-supporters lamanye amaphutha. Ulifakile neligama lemuntu, ngoba thina ema-journalist asifumfutheli, kufuna nangimbuta nje ngalokho nakangathi bengisho kubani bese so like angi-challenge ngidathi bekasho kubani. Awungihlomise nje nawe nangimbuta ngifike ngithi bekasho kubani. Kwakhe nje kungaba ukuthi nje a-addresse le comment la yendile yena as a person, because uyento i-comment abeyicabangile, so akuma-senses akhe. Cha, siyabonga, sithembe sinaye ulalele ngoba kumbe kutawutholakala isikhathi abuye. I-debate imnanzi Maswati lamahle, futhi i-debate kufika ukuthi siboyati ukuthi i-debate kunama interrogations laba khona la ku-debate. Mina nje ngiyi-journalist, ngilandzelwa bomangololo, ngilandzelwa amaphathi, angiyuze nakalinye ilanga ngifuna kubonakala ngichaza iphathi thide. Kungaya-ke ngawe ukuthi ungibona ukuthi ngichaza yiphi, but nje naku kukanjalo nje. Futhi ngiyathi ukuthi liphepha lithengwa nabomangololo, akusho sinase kuphume lona ngekuthi uva kuthi ngikhuluma kabi bese litase liyafa leli phepha, ngoba naloko funa sifundisane siyini liphepha. Labanye sesinasikhuluma la bafuna sikhulume lokufunwa ngibo, uma singakhulumi lokufunwa ngibo bathi kutawufa liphepha. Siyamangala ngoba nali solukhona usemoyeni. Sanibona Nkosi. Hello? Usemoyeni. Sanibona Nkosi. Angibambele kancane. Bambele kancane ke. Semoyeni Nkosi. Sanibona Dlamini. Yes, sengikufakile emoyeni. Sihle clean up lapha tinhlamba. Manje ungangibona ngitholithulisa kumatima kuba i-journalist ufuna uhluka la. Ubloke nebantu. Mntwana Nkosi, ilokwenteke itolo kubuhlungu, kubuhlungu kakhulu. And I think ema leaders ethu kufanele ngabe are ashamed kulento leyenteka itolo. Because if on the ground bantu abavani, lokho kusho lokukhulu ngema leaders lasileader. Because if ema leaders ethu evana akhona protector one another, there is no way bantu on the ground bangavele bangavani. Into lenjena Nkosi siyigadze emaveni lasayitholile i-democracy, like let's say South Africa, because lapho bantu sebalwele amavoti, lomnye enjoya na ukhuluma kabi ngalomunye, na uveta liphutha lomunye ebaleni kubaleka amavoti ayingale. But to me it doesn't make sense lakithi thina kaNgwane, because now thina asikafiki kuleli goli lekuthi ke. Iphathi lengibani ayikhule so that itawuthola ama-seats lamaningi ephalamende. That is so painful. And if lama leaders ethu angayiboni inkinga kuloku lokwenteka itolo, it is so painful. Yathi Dlamini, singemaswati from the ground, we can do anything to get i-democracy. That is why bantu labaningi this time they take i-advantage yethu. Parade bahambe bacokelela timali, bacokelela timali just because thina on the ground we can do anything, uyabona? And that is painful if ke ubona kwenteka ngale ndlela lekwenteka ngayo, because kithi thina lesihlanga phansi ngithi lesiva lephinshi kakhulu, because tonke letinto letentekako around ekugcineni kwawo konke ti-affecta naba bantu abalapha phansi labatihluphekelayo. So angati ukuthi ngathi akwentiweni, but into lengiyibonile, ema-leaders ethu, uke wayisho le nto ukuthi a-power hungry, because now if you look at the situation, ngiloyo umuntu vele umbone ukuthi ngathi seyikhona into la igadzile, uyigadze kuneligoli leliya lisalibuka phambili lesingakalishayi. And manje uyadibuka ukuthi nasihlukene kanjena manje sitawufika njani kuleli goli lela? Because kahle kahle ngike ngathi kulomunye ngicoca ama-political parties, utangilungisa nawo nkosi nangema, ema-political parties asengavumeleke eSwatini. Uyabona, into letawenda ukuthi ema-political parties akone uku-operate kahle, yonke lento ibe right, ukuthi shayinali igoli lela phambi kwethu. Sitalishaya njani uma sihlukene ngale ndlela esihlukene ngayo? Kubuhlungu, mntwana enkosi, kodwa-ke nesicelo nje mine, angathi ukuthi sidasithini, nesicelo nje mina enkosi, because liciniso lithi emaSwati lamaningi bekathi imbumbuthe, emaSwati lamaningi bekangati lutho. Up until wena you escape from this country, wahamba wabhala emaciniso, ungesabi ukuthi utawuvuka ekuseni uthole amaphoyisa. Keja ngitsini isibongo? NgwakaNkambule ba. Ungasho njalo Nkambule, bataze bakuthuke. Mina njena ngilapha phansi, sekwaba nemhibahiba ngileyo sowafuna kusiwe hayi ngilona wavula abantu emehlo, thina siyasebenza lana, sifuna ulidumo. So naso usho njalo nje bataze bathi ngimi lo wavula abantu emehlo. Ngicela nje uhocise, angifuni nje umsindo, ngoba uma sewusho njalo sekwaba namacembu cembu lana, abanye bathi hayi savulwa ngibani, asagethi kungenaphi ukuthi umuntu wavulwa ngibani emehlo. But njena ngizama lokuthi I'm not here for fame, ngifuna nje live likhululeke mina, ngoba enxenye batathi sothengwa ngemthithani ngavula abantu emehlo. Beka nje le nkulumo lesikhuluma ngayo. Hayi, angiyiqondiseleke leyo ndzaba leyo nkosi, kodwa into lebe ngisho ukuthi it doesn't mean, and lokhu lokwenteka itolo akusho ukuthi asinawo ama-leaders la right in this struggle, uyabona? Si akhona ama-leaders lasekhona la right, but i-problem akakhoni kusebenza kahle just because kunebantu labaningi labadithola uthi uyaba Ya, mlaleli wami usekhona? Ngathi sowuhambile. Ya, ni avoid emaSwati lokuthi nithi hey kunebantu abangakufela na utawuthi wena Swemathi wavula abantu emehlo. Thina sifuna idemocracy, kuthi bani wenteni, ah siyasebenza nje kuphela. Nalolu khetho labatala ukungenela labanye asithi inkinga nalo, ngoba that's why sikhuluma ngendlela esifuna ngayo, uba siluze ba-followers as long as sikhuluma iqiniso. But na ufuna amavoti vele kugcina zokhuluma nemanga ukuthi abantu bajabule. So we're not there thina, we're just doing our job. Ema-miss calls lesinawo. Cha, senginayivala ke Maswati lamahle lendzaba, sekushayiwa, sengibambe nangu ngibone ukuthi uyangena yini. Ayo, sekwentekani manje la? Nangu-ke usemoyeni, Nkosi. Mthani, Nkosi. Ninjani? Siyaphila, Nkosi. Ukhuluma na John la eThekwini. Ninjani eThekwini? Ngithini isibongo, ngoba ngidawu ukuthi ngithi Nkosi kanye engxenye sengiyona. John Moroka. Moroka? Yes. Njani Moroka? Hayi, siphilile. Siphilile zona. Yeah. Ngelishwa ke bengikhona kule situation leyentekile. Now kwami nje lengikhale ngako, iqiniso, uceda ukukhuluma naye uvete indzaba yokuthi umuntu statement lasishoko mhlawumbe asisho lokho lomunye acabanga ukuthi uyakusho. Nasasichaza umuntu statement sakhe njengekususela kulesamakhanda, bese kuthi lengingacali lokusiva lokuthi athi akhulume ngabantu labesaba lijele, and loko kuye kuthi ngalesiswati ayi kwemithi kancane lenkulumo, because labanye vele beva ngazuthi kusho, because tolo umention emthandeni, wamention abaceli, then emva kwaloko wasisho le statement lokuthi bese siyasolisa ngathi bheka sasisho kusimelane kumagawugawu. Kodwa-ke bantu abade lokuthi sinema-opinions lehlukene sibantu, nekubona kwethu kwehlukile, vele angeke sibone kufana, kodwa leli side lasekuwephaneni asesiwephe side linye nyalo, singahwephani kakhulu thina. Kodwa vele nangabe umuntu ubonakala ngazuthi hayi, inkulumo, indlela lasenta ngayo ayisemukeleki, njengalokuthi lapha nje bekulula ukuthi kungakhononwa, but hayi, kungaze kucale bese kudisruptwa yonke lento, ngoba kucala besithi-menywa lapha njengama-political parties bekuwetisebenzi, so asibese siyohwephana kuma-grounds ebupolitics, ungazi ukuthi besiye ku-rally yethu. Cha, lapho kube liphutha ukuthi bese kuyahlatshelwa kwase kudisrupta yonke lento, kanti bekwetisebenzi letinye atikho nakulama-political parties. Lokusho ukuthi sifuna sikumukele lokuthi vele ngeke sibone ngasolinye, and lenye into nalokuthi uhlala kuhlabe lonke lamalanga lokuthi uyi-journalist, kude umlomo ufeva kufeva wonke umuntu, wena ngoba ufuna tindzaba ulandzela wonke umuntu, ulandzela nabantu bonke nalabakuzondako bayakulandzela. Nalabangizondayo, kodwa ngithini isibongo? Ngithini isibongo? Ekiba Morocco. eMorocco, ngiyabonga. Nalabangizondako batathi fundza leti ndzaba, babesebenta ngathi bangentela umusa lokufundza tindzaba tami, kanti mina ngishiyele ikhaya lami ngathi bobhayela tindzaba la, uyayibona mfowethu? Ubhalela thina abantu bayafundza ngakutifunza. Nebaba Mswati bayatfunza. Lokho kudzinga ukuthi sifundzisane ukuthi tindzaba utifundzi ngoba uyangitsandza, utifundza ngoba tiyakutsintsa wena. Semba yalo ngiyavakala. Angikho kuyo yonke, angikho ngisho nakuyinye yalamaphathi, nabo bangahlola amagama emkude, ayikho, but ngiyabalandzela bonke ngoba leli goli labalishoko kungikhipha la kuhluphekene, ngiyawajabulela konke lokho. Ngiyabonga. Incwadi la kukhiphako kuyangisita, kungivula emehlo, bese ngiyabheka nangala kulabo emaphathi, nayo le tukhoswa nayo ngiyalandzela, angisiso sisebenzisana eswatini sasesikwahlane. Hhayi, ngokutsandza mina. But Zwemathi ake ngiphanze eceleni Zwemathi, ngoba ungivulile naye lamehlo nephudemo. Mina bengisihlobo naMario Masuku, so Mario bengumthanda kakhulu, ngikhondana nanaye ekusha. Siyabonga. Vele akudala ngifuna kuya kuyo, bengumthanda ngoba ukhuluma yathi ngiphume ekuhluphekeni emva kwaloko, so asibethe kudlwephana kwethu, asi-understandeni sinemacenge. Eish, bethi mhlonishwa mani, nayo inombolo yakho asengikufonele, hayi ungathi laphana awukhulumi. Kahle nakusho njalo kuyasiphazamisa, but emva kwaloko usengabe sengiphazamisa yonke into, sengithi bani bana kabo mina nalokuthi baboshwe nje laba labanye. Ngize ngisho nana ngisho nacolani, ngithi ngitshelela abanye, ngithi ethi madoda nanikhona kumtshela phela ngale amana athi khuluma ngathi ubuya kuyaphazanyana angethuka kuba baze bambophe, bambopha ngeke ngibani kawusala khuluma la ngaphandle. Siyabonga. Bakhuluma ngaphandle. Siyabonga mnethu, siyabonga kakhulu. Kunjalo ke Maswati lamahle, senginayivala. Letinye tintfo wemaSwati tiyafuna lokuthi sitikhulume ngoba lo moya uthi angingakusho lokho. Kuyahlupha ngalesikhathi maSwati sitawuhamba ngedemocracy singatshelana amaciniso. Nakusuka nje umuntu ngiyabekisa lana siyasebenza athi just because angingakhulumi lokufunwa nguye bese uthi let us unfollow Swaziland News. Kufuna ngimchazele lo muntu ukuthi le Swaziland News yakho yekusita wena uthole indzaba. Ungathi ngoba sowuva ngathi mina ngikhuluma lokufunwa nguwe bese uthi you will unfollow bese umema labanye. That is very wrong. Ngiloko ngiyangithola lithuba yoku-address. Akusi pride, liciniso. Liciniso ne-pride two different things. Because nasingakutsheli liciniso utawugcina uyenga nalabanye ukuthi ya nangabe Zwemathi angenti ukuthi sitawushiya lento yakhe. No. Bo Times what wase South Africa uyabafunza not because uthanda edit. You like the news. Wathola indzaba loyithandzako, you share it. Nala ka politiki let us tolerate labanye bamvu nangabe kubonakala sethi uphatheke kabi, you find a way to address it. Now ubona ukuthi iphathi ayikuphathe kahle uyaphuma uyongena kulenye. But it's different nasesikhuluma ngetindzaba. Tindzaba atisiki kanjalo. Yabo, siyanithanda amaSwati but sicela ukuthi sihloniphaneni. Nathi sicompromise lokuba la. Kude nje lokusichazako ukuthi uhlale ungakhoni ukuvuka ekuseni ubone abamva bakho. Akusimnandzi lemvo leyo. So kufuna ukuthi umuntu angabe akubuka lokho nalaba lokuthiwa baku-exile nabo abakayi ngekuthanda kwabo. These are the things that we need to address. But singabe sesithi kunemuntu lekufuna aboshwe, but ke laba bathi akaboshwe elona lokufuna aboshwe ngibathiphisile ngathi ababhali petition sitayicoverisha thina ukuthi wathi iphathi lengukuthi idemanda ku-arrestwa kwaMakhanya. Sima-journalist akucoverisha lokho ngoba nalo sekubutwa thina kuthi akaboshwa ngani Makhanya, kanti phela kunathi sinsibala lapha ulapha headquarters. Ningaya nje nibe ngu-5 nibhale ema-placards, ema-banner nithi arrest demo president, then thina siyachamuka siyanishutha. Singanobe solo sikhuluma into lenze lihambelana ngoba le mvo lena thina labanye lesithola tindzaba siyazi lokuthi itsini agenda yalo government ngePUDEMO. Why iPUDEMO basabe kuyibopha, siyakwati thina lokho, but ngeke sikukhulume lokunye la. So now ungathi you can go lapha emaphoyiseni yokubuda tokhona ke kwati. Sengiyivala ke maSwati lamahle, ngitakucela kubaholi kunye and before ngifike lapho sibo understand ukuthi ilanguage ye journalist ayifanani ne political leader. I journalist iba critical, ikhuluma ngathi sometimes iyafada because it demand accountability. Ne language yemvulo sayi head of state ayifanani nemvulo opposition. Ngeke nje Ramaphosa akhulume njengaMalema, and Malema nasangi president we South Africa ngeke akhulume njengoba akhuluma nyalo. So lokho kudzingana kuthi ngathi sifundzisane ukuthi indlela akhuluma ngayo Zwemathi ngeyifana nendlela akhuluma ngayo umuntu lofuna nijoin iphathi yakhe. That is very important to differentiate kulokho ukuthi okay ngiyalokukhuluma bani, uyini, ukhulumela ini. That is very important ngoba sithi khanda la sefuna sesihocise into ngekuthi abantu bafuna sikhulume njengebaholi babo. We are not that and we will never, you like it or not, angeke size sikhulume kanjalo. Nangabe nje ngifuna ku-addressa Makhanya ukuthi Makhanya u-wrong, ngeke ngikhulume njenga president maybe weSwadepa lo addressa ku level yakhe babo president. Mina ngidam addressa as a journalist. So lokho funa si-understandane and futhi le ndlela lenteke lapha ukuthi kushaywane, I'm expecting baholi to address it lento leyo ukuthi kwentekeni kungapreventeka, umholi angakhombi lomunye bese ngitenta i-victim, hayi mina bangiphocile. Lapha konakele kone wonke umuntu. Let us address that. Ngoba yalo kutawubheka ukuthi thina sithathe emasayidi sithi hayi lona u-wrong, ngeke ngize ngikwente mina lokho. Kuthi bani u-wrong. Kwalo omunye umuholi walelinye licembu wake washayela DPM Duduze Simelane. Kuliwa wamshayela wathi ucela ukukhuluma emsakadweni samprotect. We wrote articles samprotector naye ukuthi naye bekalungisa live. So kunengi nabo magawugawu labakonile zabaprotector nale regime. So angifuni ngena sesi-neutral sesikhuluma ngalabanye bese kuthiwa sifeva amakhaya. Nasingabala la siprotecte amagawugawu khona ningathuka kakhulu. So lama members ama political parties angasifaki thina ukuthi oh you protecting lo nasingathi baba buka lo akakho simprotecte kuphi. You will be shocked. So ngike ngizama ukuthi asifundisaneni lokho ukuthi lokhu kube nje besingathi wrong lo washayela DPM amtshela ukuthi imfihlo te struggle ngabe kwava scandal, but we decided to handle it professionally. Nale amakhaya la ngabe wrong but amdiscipline kaPhudema, we will handle it the same way lesahandliswa ngayo magawugawu nakashayela DPM ngasense licingo athi kunebamvu labafuna kutoshisa baba ema mercenaries. So ngiyoko ke ngikushoyo ukuthi baholi bangasifaki thina majet thina lesikwente kulomholi lo nakulo lomunye sidakwenda. Asibuki ukuthi bani ungikuthi nyalo ngoba sengilona sale senta kanje. Thina interest yethu is the struggle and we expect people to behave ngekuthi bafuna live likhululeke, hhayi ngekuthi bafuna amacembu cembu abo. Sibonga kakhulu Maswati Lamahle, sithembe ukuthi sidaba nayo i-debate. Mina-ke Maswati Lamahle vele bongijwayela, you hate me, ngithanda ukukhuluma liciniso. Nangiphuma nje la ngifuna ngathi ukuthi ngikhulumele liciniso, angingakhulumele ukujabulisa umuntu. Umuntu okhona kulala kahle nako le ngeke ngikuthande mina. Ngiyabonga kakhulu.